Ringphālāka, nathumna aja hithāda chāhaibing mahonlaga, ningsanglāk eina declamation atam milaga, cooperation milaga, program hi ungshung khangasak chiwui vang, fellowship katonga chāhaibingla, member bingla ningshiya kaji chi phaoshok ngai kasāna. UBC Church wui yaokahomana, hithāda church khamong shokmi vangla, ningshi kachungkha phongshokda lei. Program hili semkhami, joint fellowship program rāmi, kasābingna ili ningungmida, nathumwui ngachaili rāzangkhavai hokhami vangla ningshi kachungkha phongshokda lei. Vareli ningshiya, atam kachida ithumwui mirin, ithumwui pheikar, ithumwui kasing kakhang saikora hi awui eina samkaphangna, awui eina kharāna kaji hi ithum katongana mayāya, ithum. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, awui sāra, mik eina makatei sāmachin samphangra, mashimānda ali ngasopamra. Ithumwui Reira Khristawui leida, Proho awungawui pamingda pamda ot sāsa. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, awui sāra, mik eina makatei sāmachin samphangra, mashimānda ali ngasopamra. Ithumwui Khristawui leida, Proho awungawui pamingda pamda ot sāsa. Timer. Awui sākahai hina Lumpola fellowship pastor. Our next serial number 9. Serial number 9, Songmyo Fellowship Pastor. Our next, serial number 10. Fellowship Pastor, next, serial number 14. Next, number 15. All right, next, serial number 16. Our next serial number 17. Arui hina khanao sai, hina Homeland Fellowship Party. UBC wui youth bingna mathālāk seba sāmihaira. Nathum atheila semtheina lei. Thank you. Ningchāng saikora shibi. Ningshida lei. Competition sālaga atam shichi kathei aja hi khareng sālaga Tangkhulwui thotchanli. Second position, Songphir Fellowship. Teinem Fellowship. Other consolation prize. Participate sākahai kachungana shahibingna mapamne hadara pino. LTS Langla Kharung Sekhor Fellowship. Mathālāk eina khok kasā chi ngachang tharung eina sākhavai vang ithum seihā kasā, thukmeida, thuklāk eina seihā aja khanaowa